that kills church growth. Na kenisa se na tauvimate e dau vakavuna me vakamatea na tubu ni soqosoqo lotu. Emeni. E dua na kenisa se dua na tauvimate e tiko na yagoda, sega ni dau laurai vakalevu i tuba. Dau vakalailai ga, sa malumu ga mai, malumu, malumu mai na yago. Sa qai tukuni o kenisa ni kete, kenisa ni yate, kenisa ni uto, kenisa ni dra, kenisa ni sui. E vakamalua, ia e vakamatea na yago. Ia na yago e kaya vei keda na iVolatabu, the body of Christ is the church. Amen. Na yago i Jisu sai koya na lotu. Na lotu na tiko kina, se na lotu vaKarisito. Kevaka ena malumalumu se mate na lotu i Jisu, e tiko i loma eso na kenisa meda na qarauna na bula eda mai tiko kina e loma. Me kakua ni o keda na kenisa ya. Me kakua ni o keda na manumanu lalai. E vica na manumanu, mataqali manumanu e vakamatea tiko se vakatetea tiko na kenisa ena loma ni lotu. Dua, unclean se unholy ground. Kena ikarua, na pity stand, se vaka na rubbish dump. Kena ikatolu, vision killers. Emeni. Kena ikava, na rumors, se na rumors lovers, se na rumors agent. Kena imatai, vanua sega ni savasava, dau tete kina vakalevu na manumanu ni kenisa. Vakamalumalumutaka na lotu i Jisu. Kena imatai ya, unclean se unholy ground. Da wilika mada na definition ni dirty. Wilika mai ke ko raica, rua, tolu. A state of being dirty. E duka tiko na noda bula, se duka tiko na vanua eda tiko kina. Amen. Qo na vanua e tete kina na ka vakatokai, e mate na lotu i Jisu. Baleta ni bulataki tiko kina na bula duka. Sega ni duka ni ko sega ni sisili. Sega, sega ni duka ni ko sega ni toothbrush. Sega. Na duka qo ni da tara tiko eso na ivalavala sega ni vakalou. Emeni. Qo na ka e vakamatea na lotu i Jisu. E sega ni da on fire. Baleta e dua na ka ko vakayacora tiko, se dua e kila o iko ga. Emeni. Kalatia na kena wase 5, na kena wase 19. Cakacaka ni tovo vakayago tu qo, dau dukadukali. Kaya na iVolatabu era sa vakayago o ira era sa vakayago. Ia era sa vakayalo o ira sa nei Karisito. Ni ko nei Karisito, se ko tiko loma ni lotu, e sega ni dodonu tale me vakavuravura tiko nomu bula. Emeni. Kevaka e sega, ya na unholy ground. E sega ni toso tiko na nomudou cell group. Emeni. Sega ni toso tiko na nomudou worship center. Baleta e so vei keda ga e vakavuravura tiko. Io, haleluya. Rogoca, sega ni rawa ni tubu na ka vakayalo ni da vakayago tiko. Praise the Lord. O ira ga na nomu neighbors, o iko via vakalotutaka tiko, o ira raica tiko na nomu bula. Praise the Lord. Amen. Amen. Rogoca, kevaka era raica vei keda na tamata lotu, era tiko vuravura ni vakayalo, sega tale na veivakalotutaki, sega tale na veisiko. O ira sa cici ga mai. Amen. Baleta ni ra cici mai, era qai rai mai. Era qai rai mai, iko cici tale tiko. Hallelujah. Era via lako mai lotu. Ia ra qai raici iko, raici keda, raici kedaru. Kedaru tiko i loma, kedaru sega ni vakalotu tiko, dina sara daru tiko i loma. Amen. Raica? Amen. Ya na vuna e dau dredre kina na toso ni lotu i Jisu. Sa mai vakavuna tale ga me da kau beci se isovasova ni beci. Emeni. Da wilika mada na cava na pity. Feeling sorrows and sadness for other people. Hallelujah. Emeni. Emeni. Ni dua e stand down taki baleta ni break lolo, eda lai kukuni vata, da lomani koya. Ei, o kakua ni break lolo. Ni dua e tukuni na nona zone me kakua ni meke. Baleta ni kune tu ena dua na vanua e sega ni me tu kina. Eda qai lako kina nona vale, eda qai lai vaka meda lai lomani koya tiko. na veika. Sa vakaloloma sara ga o iko, e. We feel sorry for you. Amen. Ia vakacava vei ira ko ra yalodina tiko? Vakacava vei ira ko ra meke tiko, ra yalodina tiko? Hallelujah. We never comment, we never say anything. Ni dua ga e leqa da lako sara. Hallelujah. Sega, ena discipline. E discipline taki o koya. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kena ibalebale na pity stand meda qarauna. Baleta dau basika kina eso na ka ka vakatokai na unwholesome talk. Da wilika mada na Efeso 4:2, 3. Do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. And not to grieve the Holy Spirit of God, with whom you are sealed for the day of redemption. Kakua ni dua na vosa tukatukai me lako mai na gusumu. Amen. Na gusudaru na gusu ga ni vakavinavinakataka na Kalou. Amen. Na ka levu e cakava na Turaga o Jisu Karisito. Na ka levu e caka mai Kalivari, qai tucake tale, e kauta mai na veivakurabuitaki, ni sa qiqi laivi na vatu vakaitamera, ka rawa ni taura e le jini ki na 20 na turaga momo qaqa me kauta laivi. Na itukutuku levu ya, na itukutuku me lako tiko mai na gusudaru. E sega ni dodonu me dua na itukutuku tale me lako tiko mai na gusudaru. Emeni. Emeni. Nobody is perfect. Nobody is too holy. E tiko na nomu malumalumu, e tiko na neimami malumalumu, e tiko na noda malumalumu, e tiko na nomu malumalumu. Ia na cava meda cemuraka kina e vuravura? Ke dua na ka mo cemuraka, cemuraka vua na Kalou. Kakua sara ni lomaocaoca, ka kece ga vakatakilai vua na Kalou. Ena vakavinavinaka, cikiciki kei na daukerekere. Emeni? Emeni. Ke dua na ka mo cemuraka, cemuraka vua na Kalou. Kaya vei koya na leqa mo sotava. Baleta na Kalou ena vagaluya qai sauma. Ia na tamata na cemuraka qai tovolata. Praise the Lord. Mo kaya vei dua na wekamu, lai kaya tale vei dua na wekamu, lai kaya tale vei dua na wekamu. Qai lako ena veivakalotutaki. Era sa na kaya mai, sega, o tu, o rogoca. Kila, vakasamataka. Amen. Sa rui vinaka na Kalou, sa rui vinaka. Dua tale, excited on the bad news and talk about it to everyone. Dua beka na gone yalewa vakacalaka, dua beka na cauravou e sa kena nona cakacaka. Na cava meda talanoataka kina? Ke sa cegu ga sa cegu. Amen. Na cava me qai tukuni kina na nona cegu? Dua na matavuvale yavavala, biubiu beka ko na, na cava mada e noda biu mai. Amen. Ke dua na ka meda cakava, daru tekiduru, daru qai masulaka vua na Kalou, masulaka na yalo i ta, masulaka na yalo i na, masulaka na noda bula na gone, masulaka na noda itikotiko, masulaka na matavuvale. Ya na ni tamata lotu. Au vakaitavi oti na Red Zone nikua, keitou lako levu na siga levu na MHCC. Tou lako mai, o sa mai o Radini, tou na vaka, raici koya na cauravou ni Idia kei na gone yalewa ni Idia. Io. E lako mai dua na marama ni Idia, rau veimoko tiko rau na friend qo. Lako na marama ni Idia, kaya sara vei koya na vei rau qo, "You did not come to church today." Vosa vaka-Idia, sa qai kaya o koya, "Make sure next week you come to church." Keda. Au boki ka kei ka. Sa taura rawa na cava e sega ni toso tiko kina na lotu i Jisu. Amen. Amen. Rau rai mai ni marai tale, vaka sara ga ko tau boki rawa. Sega ni kila e o taura kece tu na kala ni sikaleti, na nona ivava, na mama e tara. Praise the Lord. Na gone taucoko kina vei au na dina dina. Sa yawa sara. Veinanumi. Dua sega ni mai lotu, qai veimaitaki. Au toboki iko na lotu nikua, e cava, dua leqa. Amen. Na qo sega, lako sara i matana. I did not see you in church today. Vakapapalagi, sa qai vakaIdia. Make sure ga mo lako mai, lako mai lotu. Veivakayaloqaqataki. Amen. Rau mada ga rau kavoko tiko. E matadra na tamata rau gole pizza tiko. Keda na kai Viti. Amen. Tu qai vakasaisai tale. Amen. Mai na vanua ga sa tiko na text. Sa lako sara ga na text, lako na email. Amen. Baleta na cava? Sega ni tu vei keda na yalo ni veinanumi, ni veitarai cake. Au vinakata na isoqosoqo lotu qo me kune kina na veilomani. Rogoca. Au sega ni leqataka na cava e kaya ko vuravura. Au sega ni leqataka na cava e kaya na koro. Au sega ni leqataka na cava e kaya ko Viti. Au leqataka tiko na cava ena kaya e loma qo. When there is unity, God command blessings. Amen. E rawa ni tara na o na vosa. E rawa ni tara na o na veivakacacani. Au sega vakadua ni kauwaitaka. Au dau kauwaitaka tiko ga vakacava keda sa tiko e loma. Praise the Lord. Vakasausau mada ga vua. Amen, amen. Sa na tara oti ga qo, sa na qai mai tara tale macawa lako mai. Hallelujah. Sa na vakusakusa. Dua tale. Lies and half truth. Dua na ka qo na noda sega ni dau raica na ka e dina ni bera ni qai talanoa. Praise the Lord. Housing people with no proven record or integrity. A lot of lies originate from here about the church and its leadership. A place of rubbish and assumption or make you believe. Amen. So na gauna o ira na mission ra dabe tu qo, lako yani na nomuni vale. Hallelujah. Tekivu na talanoa, vakacacani na mission leader, vakacacani na base leader, vakacacani na base owner. Ia o koya mada ga e break lolo tu. Na gauna sa biuta kina na base. Sa da qai mai rogoca, da sa qai vakuvuna mai, vakuvuna mai, sa qai mai sinai tu na noda vale o ira na law breakers, vata kei ira na disorderly. Sega ni tubu tiko na noda bula ni qaravi Kalou, baleta na Viti is dead. Amen. Amen. O ira na mission, se o ira na youth era dau lako mai ki na mission, e vaka sara ga ni ra lako i RDS, QDS, Adi Cakobau. Era vakatabui mai na veilakoyaki. Emeni. Era kana na gauna ni, kaya mai cake, era kana na gauna ni moce, na gauna ni. Ia. E discipline-taki na bula, baleta e vakarautaki tiko ni na dua na gauna na cauravou ya kei na goneyalewa ya ena lai renew-taki e dua na worship center. Ena lai vakavulici vakaevei ni o koya mada ga e sega ni discipline-taki koya. That's the reason we want the mission team and the mission boys and the mission girls. O ira na goneyalewa kei na cauravou me ra biu vakatikitiki me chain-taki na nodra bula. Ke ra break ena mabo, so what? Ke ra break ena kana raisi, so what? Amen. E chain-taki tiko na nodra bula me ra tamata kaukauwa, me ra tamata qaqa. Hallelujah. Amen. Kaya vei koya toka sa vu, iko na cava ko sa train-taki kina? Hallelujah. Au kila ni so na youth dabe tiko qo, mai tovolea ga vakalailai, baleta ni dau caka na meke, e dau caka na vakaitavi, e totoka, raica vinaka, na qai nanuma e rawarawa. Sega, a lolo, a masu, a vosataki. Na qai rawa.